Yay! Ready na si Dylan mag-trick or treat. Can I see your basket? Wow, trick or treat. Trick or treat. Where's the ghost? This one no ghost. Nakalak pala yung Metrobank, nilak mo? The basket, dali! Ang aga ni Dylan. Ayan, ako wala pang tao dun, oh. Dali. Get your pumpkin na. Ilan pa lang? Sila pa lang? Dalawa? Sige na! Oy! Just wait, baby. Dandahan. Balloon! Ayun! Nasaan yung... Ikat mo na natin yung ice. Dylan, ano ba? Very good. Sep-sep! Come here, Sep-sep! Come here, Sep-sep! Smile, Sep-sep! Sep-sep! Oh, yan. Napanilapi. Sep-sep! Look up here muna, Sep! Come here, smile! Look up here, smile! Thank you, Sep-sep! Mapait, mapait. Ayan, picture Dylan. Dylan! Look up here, Dylan! Parang si teacher na gumawa. Charot. Ah, cute. Gusto maraming pen. Wait mo. Wait pa. Yan, very good. Madali. Pabinoy na ito. Ikaw daw magturo. Ang dami na dyan. Patayo, oh, dito. Kaya dito. Dami orange, oh. Gayahin nyo rin dito. Wow, ang galing na paint ni Dylan. Wow. Sige, pwede ka naman. Dali, gawin mo na dali. I will give you candy. Let's go. One. Dilipat yung nursery dito. Lahatan ba? Lahatan. Lahatan na po. Maming excuse. Layla. Awan. Ready, one. Lahatan na. Look mo na dito. Bilang. Picture mo na dito. Sep-sep. Tingnan mo, paano mo gagawin yan?
Tapos hatiin nyo. Ilan ulo ko? Ayan o. Ilan? Ito, wait. Baba. Sa'yo naman yan. Ayan o. Kapatong ko. Dito. Ito din. Kaya mo doon. What's that? Hindi. Ano yan? Wait lang kasi. Wala yan, teacher. Ano po? Nag-picture na po siya? Hindi pa po. Picture daw. Baba, ano lang ako picture lang. Look in na doon. Smile here! Smile here! One, two. Halika na! Dito na tayo! Ayun, Loni pa po. Gawa ka ba? Ayun, gano'n, no? Harap na, harap. Go! Ayun, no? Wait lang. Ano ba lagay sa mata? Pen po. Lagyan mo ng mata. Ay, sorry. Picture first. Smile first. Smile. Ayan. Marami po masay. Tapos na kami. Papa. Hi. Ayun po. Uy, ito po ako. Hello. Okay, Paano kaya ito picture na? 3, 1, go! Number 11, Prince Elusa. Ayun pa kay ate, oh. Bubbles. Ay, huwag kami ganyan. Thank you. Say thank you. Say thank you. Wait lang. Mamaya na. Sorry na. Dami gamit. Oh, no open. Sa bahay lang. Oh, what shape is this? Star. Ilan na, lima po? Sit down, Dylan. Dylan, sit down. Sit down, sit down, sit. Sit down.
Yummy? Oh. Oh, more candies? More candy. Hindi mo naman sinuot yung sombrero mo. Ang cute-cute, oh. Oh, more candy si Dylan, oh. Wow, ang dami candy! Wow, ang dami naman. Sasakit naman lalamunan yan. Ito pa anak ko, stars, oh. Halika na, go home na. Saan? Ano? Wala. More candies! We're going home! We're going home na! Tingnan mo, oh. Pawis na pawis ka na, oh. Oh, candies mo. Oh, get candies. Get your candies. Oo.